Bílaumboðið Ingvar Helgason var eitt stærsta fyrirtæki landsins þegar stofnandinn lést árið 1999. Það var milljarða virði með meir en fjórðungs hlutdeild á bílamarkaðnum á Íslandi. 5 árum síðar var það selt, nærri komið í þrot á 25 milljónir. Þá upphófst mikil leit ekkju Ingvars Sigríðar að varasjóði sem var þannig til komin að Ingvar Helgason lagði umboðslaun frá bílaframleiðendunum sem hann seldi bíla frá inn á reikninga erlendis. Sú leit bara ekki árangur og sjóðurinn var ófundin þegar Sigríður féll frá í haust. Þegar í ljós kom nú í apríl að eitt systkinanna átta hafði stofnað aflandsfélag að sögn utanum eigin eftirlaunasjóð, töldu önnur að þar væri komin skýringin. Þau bera enda að Júlíus Vífill, bróðir þeirra, hafi hringt í þau eftir þáttinn og viðurkennt að þarna væri að ræða sjóðin sem faðir þeirra hafi safnað í til mögra árana. Þessu játar hann hvorkinni neitar núna en segist þó aldrei hafa gengið í eða sölsað undir sig sjóði í eigu annara. Júlíus Vífill var borgarfulltrúi í 14 ár en sagði af sér eftir að uppkomst aflandsfélagið Silvút sem hann stofnaði í lok árs 2013. Í samtali við Kastljós vildi Júlíus engum spurningum svara og þekktist ekki boðum viðtal. Ég vildi hann svara spurningum Kastljós skriflega utan stuttrar yfirlýsingar sem lesin verður upp í enda þáttar. Helgi Seljan og Ingeir Ingason taka nú við en umfjöllunum byggir einnig á upplýsingum úr Panamaskjölunum svokölluðu sem unnin í samstarfi við Reykjavík Media, Súdeutsche Zeitung og Alþjóðasamtök rannsóknablaðamanna. Þegar Ingvar Helgason lést árið 1999 hafði honum tekist að byggja upp eitt stærsta fyrirtæki landsins á starfsævinni. 40 árum fyrr höfðu hann og Sigríður Guðmundsdóttir, eiginkona hans, fluttinn fyrsta trabantinn frá Austur Þýskalandi. Fram að því höfðu þau fluttinn leikföng og gjafavöru. 56, þá stopnaði það. Aðalúta hafði líka var að ein dóttir hans var lasin og hann þurfti að fá efla peningi að koma henni erlendis í landsendur. Hann byrjaði bara með, eins og maður segir, baku sófan með lagarinn. Aldamóta árið 2000 var markaðshlutdeild fyrirtækisins orðin slík að ríflega fjórði hver bíll sem keyptur var á Íslandi kom frá fyrirtækjum Ingvars og Sigríðar. Austurþýski trabantinn hafði þó löngu vikið fyrir japönskum, sænskum og amerískum bíltegundum. Ingvar Helgason var ásamt konu sinni, orðin einn auðugasti maður landsins. Litla fjölskyldufyrirtækið sem hóf starfsemi sína í kjallara við Hávallagötu var orðið að stórveldi sem nú færi í hendur Sigríðar og afkomendana, barnana átta. Örg og áhyggjulaus bílaviðskipti. Ingvar Helgason. Það kom í hlut þriggja elstu bræðranna að taka við rekstrinum við fráfall föður þeirra. Guðmundur, Júlíus Vífill og Helgi tóku við fyrirtækjunum tveimur sem deildu húsnæði hér við Sævarhöfða. Fljótlega fór þó að síga á ógæfihliðina og það nokkur hratt. Fram til aldamóta hafði hagnaður af rekstri Ingvars Helgasonar HF verið og yfir 50 milljónir króna á ári. Frá 50 milljónum árið 1997, 76 milljónum króna árið eftir og 40 milljónum króna 1999. Aldamóta árið snerist þetta við. 137 milljón króna tap var niðurstaða þess árs og ári síðar var rúmlega 700 milljón króna tap af rekstri fyrirtækisins. Markaðshlutdeild félagsins féll nærri helming á næstu þremur árum. Ýmis kostnaður jókst þó í öfugu hlutfalli, til að mynda launakostnaður og þá einkum launakostnaður stjórnenda. Þrátt fyrir að tekjur félagsins minkuðu hratt árabilið 1997 til 2002, hækkuðu laun stjórnenda fyrirtækisins úr 42 miljónum króna á ári í 73 miljónir króna á ári þetta sama tímabil. Svo var einnig með annan rekstrakostnað fyrirtækisins. Löngu síðar segjast sískinin hafa fengið pata af því að strax eftir andlát föður þeirra hafi hópur fjárfesta gert tilboð í fyrirtækið. Tilboð sem þó aldrei hafi borist nema hluta eigendana. Bræðrunum þremur, Helga, Júlíusi og Guðmundi Ágústi. Það tilboð hljóðaði að söfn upp á 3 milljarða króna. Það þýðir raun að verðmæti fjölskyldufyrirtækisins hafi verið hátt í 7 milljarðar króna á verðlagi dagsins í dag. Við fengum aldrei að sjá þetta tilboð sem kom fyrst. Þegar þeir bara leta ekkit uppi, sögðu ekkit frá því. Og fengum ekki vita það fyrir mörgum ára seinna að þeir hafa komið upp tilboðana. Og þetta er hluti sem við hefum þetta að bera upp á stjórnarfundi.
Tveimur árum eftir fráfall Ingvars hafði viðskiptabanki fyrirtækisins orðið þungar áhyggjur af stöðu fjölskyldufyrirtækjana. Aukið fé og breytingar þyrftu að koma til svo ekki færi illa. Samhliða jukust deilur systkinanna í hluthafahópnum. Sá hluti sem stóð utan við daglegan rekstur félagsins taldi bræðurna halda frá þeim upplýsingum raunverulega stöðu fyrirtækisins. Á yfirborðinu virtist hvort tveggja rekstur fyrirtækjana og samband fjölskyldunar sterkt og traust. Milli bræðranna þriggja hafði þó myndast togstreita. Milli Helga annars vegar og Júliusar og Guðmundar hins vegar. Slæmt útlit í rekstrinum og innbyrðis deilur hluthafa hefðu að öllu eðlilegu ekki gert Ingvar Helgason HF að físilugum kosti fyrir fjárfesta. Það kom því öðrum hluthöfum og óvart þegar bræðurnir Július Vífill og Guðmundur tilkynntu á stjórnarfundi rétt fyrir árslok 2001 að erlendur fjárfestir hefði ákveðið að fjárfesta fyrir samtals 2 miljónir evra í fyrirtækjum fjölskyldunar. Samkvæmt fundagerð lagði Július Vífill mikla áherslu á að málinu yrði flýtt þegar aðrir stjórnarmenn töldu sig þurfa frekari skýringar. Fjárfestingin sem jafngildir 600 milljónum króna að núvirði færði hinum erlenda fjárfesti rúmlega 18% hlut í báðum félögunum, Bílheimum og Ingvari Helgasinni sem annars voru í eigu dánarbús Ingvars, ekkju hans og barnana átta. Erlenda félagið sem hafði tekið ákvörðunum að fjárfesta í rekstri sem virti svo nærri hengifluginu hét Lindos Alliance og var af Júliusi og Guðmundi sagt vera staðsett í Luxemborg. Þannig var líka gerð grein fyrir því ársreikningum og öðrum skjölum næstu árin. Greiðslan fyrir hlutaféð kom til Íslands í gegnum Kaupþingi í Luxemborg. Fulltrúi Lindos Alliance var aldrei viðstattur hluthafafundi eða stjórnarfundi félagana á Íslandi, heldur lét hann umboðsmann sinn að fara með sinn hlut og veitti honum leyfi til að undirrita samninga og taka ákvarðanir hér á landi. Sá var Július Vífill Ingvarsson. Frekari upplýsingar Lindos Alliance, endanlega eigendur þess og þannig hvaða útlensku fjárfestar höfðu eignast hlut í fjölskyldufyrirtækjunum, fengust aldrei uppgefnar. Mínir umbjóðandir þeir stóð fastur á því náttúrulega að það væru þeir bræður sem væru á bak við þetta. Þú veist, það ekki mikla líkur því að það komi hvað rúmar 2 miljónir evra inn í Bílheima og Ingvar Helgason frá einhverjum einstaklingi sem að sest ekki stjórn félagsins og hefur skilur jó félagi stendur höllum fæti. Þeir voru spurðir hvort að þeir ætti þetta eða eitthvað þeirra fjölskyldu eða vinir og þeir neituðu og segist ekki vita hvað ætti það. Maður vissi að þeir ætti þetta eða ætti einhver hlut í þessu og kannski einhver vinir eða eitthvað. En maður fekk ekkert í henduna til að vinna með eða til að sanna þetta á þá. Það var eiginlega bara fljótlega eftir þetta félag kom inn í fyrirtækið að maður fór að átta sig að þeir væru eitthvað að bralla með þetta og þetta færi hallandi fæti því að bara með við sölunar og sölutölur á fyrirtækinu það bara hrundi niður og notuðu bílina söfnuðu saman í rúum og það eru þetta hlutur sem fer með öll fyrirtæki. Fjárfesting huldufélagsins Lindos í bílaumboðum fjölskyldunar dugði þó skammt. Reksturinn hélt áfram að versna, samskipti systkinanna í eigendahópnum sömu leiðis, meðan þessum tekist var á voru launakjör stjórnendanna þriggja, svo skuldir hluthafanna við fyrirtækið sem á tímabili námu tæpum 200 milljónum króna og bent hafði verið á að stönguðust á við lög. Þær voru einkum vegna bílaviðskipta fjölskyldunar. Í gögnum fyrirtækisins má enda finna dæmi sérkennileg viðskipti fjölskyldumeðlima sem keyptu nýja bíla með miklum afslætti af fyrirtækinu en seldu því þá jafnvel samdægus aftur. Kaupverðið í seinni viðskiptunum var oft mun hærra enda fylgdi afslátturinn ekki þegar fyrirtækið keypti bílana tilbaka. Nokkur dæmi slík viðskipti eins og þegar Guðmundur Ágúst Ingvarsson, forstjóri fyrirtækisins, keypti nýjan jeppa af fyrirtækinu en seldi því svo aftur nokkrum mánuðum síðar með 2 milljóna króna hagnaði. Ljóst að mikið los var á rekstri fyrirtækisins. Til að mynda gerðu endurskoðendur sem fengni voru til að gera verðmat á því árið 2003 athugasemdir við bókhald, birðahald og ýmislegt fleira. Til dæmis þá staðreynd að á þeim tíma hafi ýmsir einstaklingar og félagasamtök haft alls 130 bíla að láni frá fyrirtækinu endurgjaldslaust margir í hálft ár eða ár. Þetta voru fjölskyldumeðlimir, íþróttamenn, flokksfélagar og fleiri.
Svo mikið los var á bílaflota fyrirtækisins að í sumum tilfellum var ekki hægt að gera grein fyrir öllum þeim bílum sem félagið átti en talið var að hefðu verið lánaðir. Elsti bróðurinn Helgi gerði í ársbyrjun 2003 og aftur síðar sama ár sískinum sínum og móður tilboð í hluti þeirra í fyrirtækinu. Ekkert varð af þeirri sölu. Í byrjun árs 2004 var staðan orðin svo slæm að einsýnt þótti að fyrirtækin færu í þrot. Það hefði þá orðið stærsta gjaldþrot Íslandssögunar á þeim tíma. Skuldir fyrirtækisins voru þá á 5 miljard króna. Hálfum miljardum fram eignir, samkvæmt óháðum mati sem unnið var í janúar 2004. Svo gamli maður sagði alltaf að við vilt getur fara með bíl með þessin en það aldrei þetta felling bara Helgason. En það taku þrjú ár að fara með það. Mánuði síðar var fyrirtækið komið í hendur nýra eigenda. Fjölskylda Ingvars Helgasonar hafði selt nýjum hópi fjárfesta allt hlutafjöðas. Í sinn hlut fekk fjölskyldan 25 miljónir króna sem skiptist misjaflega niður á sískinahópin, móður þeirra og huldufélagið Lindos Alliance. Í leiðinni voru 130 miljónar króna skuldir hlutafana við félagið felda niður. Mánuðin á undan hafði mikið gengið á. Og þó Sigríður ekki að Ingvars hafi fengið nokkrar miljónir í sinn hlut fyrir ævistarf þeirra hjóna, mátti það heita gott úr því sem komið var. Maður var orðan svona, það var rosa eldfimt þetta andrúmsloftana, það var allir upp á móti öllum, búið að ganga mikið á út af fyrirtækinu, auðvitað vildi allir halda fyrirtækinu, sem gekk ekki þetta upp, en þannig var þetta. Það var maður bara sagt þú eru skrifum til þetta svo hún fá eitthvað pening. Svo hún geti lifað aðeins, svo hún sann lifi. Þegar Sigríður ekki að Ingvars lést í september fyrir tæpu ári var staðan að búið þeirra hjóna því allt önnur en þegar bóndi hennar lést 15 árum fyrr. Fasteignir og sparnaður voru þó til skiptana handa erfingjum hjónana. Elsti sonurinn Helgi lést árið 2005 eftir baráttu við veikindi og því fjölskylda hans erfingi á samt sískinunum sjö. Ágreiningur í erfingihópnum kom þá snemma upp. Skiptastjóra býður nú það hlutverk að leysa úr honum. Stóra ágreiningsmálið snýst raunar ekki þau verðmæti sem eru nú þegar í dánarbúi hjónana, heldur það sem meiri hluti erfingjana telur að vanti í dánarbúið. Birting Panama-skjalana svokölluðu var síst til að draga úr tortryggni hópsins í garð þeirra tveggja Júliusar Vífils og Guðmundar Ágúss Ingvarssonar. Ingvar Helgason hafði frá því hann hóf umboðssölu fyrir erlenda bílaframleiðendur í upphafi 7. áratugarins fengið greitt sérstök umboðslaun frá þeim erlendu fyrirtækjum, hvað sem var í Danmörku, Þýskalandi eða Japan. Kommisjónunum eins og greiðslurnar kölluðust safnaði Ingvar sér í stóra sjóði sem geymdir voru á erlendum bankareikningum. Afdrif þeirra er nú deilt. Já, pappi var búin að segja okkur það að Júlíus Vífill og Guðmundur Ágúss voru með prókura á þessa reikninga sem voru lífeyrissjóðu þeirra. Það var aðalega Tjössi, sem var mikið nefnd, og Luxemborg, sem var þá að tala Og þeir þóttist ekki dvítið með þessi reikninga, það var ekki til. Og þess vegna fór hún að leita af peningu því hún var hætt að fá frá fyrirtækinu, hætt að fá sín laun, og ykkur þurfti hún að lifa á. Og að hún var líka reka stórt hús að þessum tíma og borga því. Og þá, hún vissi hún átti reikninga, en hún vissi ekki hvar þið væri almennlega því að pappi sá alltaf um þetta. Það hafði þetta ýmsar tilgátur verið á lofti, en mínir umbjóðandi standallan fastur því að talsverða fjármuni hafi verið að ræða. Og hérna, að faðir þeirra Ingvar Helgason hafi oft gert einn grein fyrir því að ef að allt myndi fara hér á Íslandi, að þá getu hann og hans kona lifað áhyggjulausu lífi á 5-stjörnu hóteli eins og hann á að hafa orðað það nákvæmlega til ævi loka. Þannig að þau, sko, hann virti slíta á þetta þannig að þetta væri ekki síðra heldur en það er eignir sem að hann átti hérlandi með allavega lýsingar sem að ég fengið af þessu. Og þá getum við gert okkur í huglund að þetta hafi nú líklegast verið talsverðir fjármunir, allavega miðað við það sem að mínir umbjóðendur hafa heyrði frá föður sínum. Þetta hafa verið einhverjar hundruði milljóna þá væntanlega á þessum tíma. Já, núna eru við náttúrulega ekki með staðfastar upplýsingar og hvað þetta var mikið, en það gerst ráð fyrir því, já. Fljótlega eftir að fyrirtækið fór úr höndum fjölskyldunar árið 2004 var farið að spyrjast fyrir varasjóð Ingvars Ellendis. Synir hans þrír sem tekið höfðu við stjórnartaumum í fjölskyldufyrirtækjunum kváðust engar upplýsingar hafa þá.
Sigríður, móður þeirra, hóf þá ásamt börnum sínum að leita að reikningunum. Gamla konan skrifaði meðal annars fjölda bréfa til banka víðsvegar um Evrópu og í Bandaríkjunum til að spyrjast fyrir hvort bankareikninga í nafni eiginmanns hennar væri þar að finna. Af þessum bréfum Sigríðar heitinnar sést að bréfaskriftin stóðu langt fram á árið 2005. Svörin voru allstaðar á sömu lund. Kurteisislegt svar í þá átt að engin bankareikningur eða öryggishólf fyndust í nafni Ingvars Helgasonar. Þegar svo koma því að gera upp dánarbú hjónana síðastliðið haust, komu reikningarnir aftur til tals. Einu barnabarna hjónana fannst þá rétt að reyna að komast til boss í málinu. Það er raun og veru á einu skiptafundunum þegar að Júlía elsta systir, mömmu að hún spyr þá bræður um reikninga ömmu og afa erlendis. Að hérna þá sá maður strax á andlituna að þeir höfðu eitthvað mikið að fela. Og svo er raunin held ég í dag. Stóran hluta sískinahópsins og fleiri grunaði alltaf að fjárfesting huldufélagsins Lindos Alliance í fjölskyldufyrirtækinu árið 2001 hafi í raun verið verk bræðranna fjármögnuður varasjóði foreldra þeirra. Því hafa Guðmundur Ágúst og Júlíus Vífill neitað á sama hátt og þeir hafa neitað að upplýsa eigendur Lindos. En maður trúði bara ekki að menni myndi gera þetta. En það hvarlaði manna að þeir hafi farið þann sjóð. Stuttu eftir áramót var því ákveðið að kanna hvort hægt væri að grafast fyrir eignarhald félagsins dularfulla. Breska rannsóknarfyrirtækið K2 var fengið til að grafast fyrir fjárfestin frá Luxemburg. K2 er rekið af bandaríska fyrirtækinu Kroll sem meðal annars kom að rannsókn mála fyrir slitastjórnir föllnu bankana. Niðurstaðan var nokkuð óvænt. Og í framhaldinu förum að kannar þá til London með teimið þar hverjir sé á bakvenda félag. Og í ljós kemur að það ekkert félag í Luxemborg sem hefur heitið þessu nafni. Hvorki fyrir niður síðar. Félagið Lindos Alliance var stofnað nokkrum vikum áður en að fjárfesti í bílaumbúðunum hér á landi fyrir á 3 miljón evra í árslok 2001. Og ólíkt því sem haldið var fram við fjölskylduna og í ásreikningum Ingvars Helgasonar HF og bílheima næstu 2 árin var félagið aldrei skrásett í Luxemborg. Heldur á kunnulegum slóðum handan Atlasafsins, á einni Tortóla. Gögn Mossack Fonseca sínaði í október 2001 hafi fyrirtækið KVAF Associates í Luxemburg tekið frá 4 skúffufélögur skatthóli Mossack á Tortóla. Eitt þeirra var Lindos Alliance. Skráðir stjórnendur Lindos voru 3 önnur skúffufélög Mossack, sérstaklega uppsett til að leppa stjórn félaga sem seld voru viðskiptavinum fyrirtækisins. Litla sem engar upplýsingar sjást starfsemi Lindos næstu árin, utan þess að það hafi verið afskráð árið 2006. Þó fyrirtækið KVAF Associates hafi stofnað Lindos, voru eigendur þess nær örugglega aðrir. KVAF í Luxemburg er enda fyrirtæki sem sérhæði sig í fjárstýringu fyrir auðuga viðskiptavinni, meðal annars sýslu og rekstur aflandsfélaga. Í kúnnahópnum hafa oftar en ekki verið Íslendingar eins og sérst í umfjöllun sem byggðir á Panamaskjölunum. Eitt af því sem sískinin telja nú að þurfi skýringa við eru greiðslur sem Lindos Alliance mun hafa fengið frá nýjum eigendum Ingvars Helgasonar árið 2004. Hafi verið að ræða hátt í 100 miljón króna skuld Ingvars Helgasonar við Lindos sem nýjir eigendur bílaumbóðsins þurftu að greiða við kaup á fyrirtækinu. Ólíkt öðrum skuldum félagsins sem ekki voru við viðskiptabanka þess sem hafði milligöngu söluna, virtist nýjum eigendum ekki standa til boða að semja greiðslu á skuldinni við Lindos. Í flestum tilfellum bauðst kröfuhöfum staðgreiðsla krafna gegn alltaf helmingslækkun skulda. Kastljós hefur rætt við menn sem komu að kaupum á fyrirtækinu sem segja sömu sögu. Engin þeirra vildi þó koma fram undir nafni. Að þeir voru tilnýttir til þess að borga þessu félagi inn á bankareikningi í Luxemburg og bylun 85-90 miljónir tilbaka. Þeirri kröfu var hvergi hakað. Það kom náttúrulega sem hlutafé inn í félagið. Það hefur náttúrulega tapað því eins og allir aðrir, en sennilega verið tekinn eitthvað snúningur að því. Fyrir rúmum mánuði dró hins vegar til tíðinda í málinu. Sæll Júlíus, er það verið búin að vera að ná í þig? Máttu sjá mínúti að spetta þessu? Ég skal tala við þig síðar en ekki nú. En á hverju verið ekki svarað þessum spurningum? Ég mun svara síðar. En geturðu sagt okkur eitthvað meira frá þessum fyrirtæki? Bara ekki núna. En hvenær viltu gera það? Ég var að segja það síðar.
Upplýsingar í Panamaskjölunum sem vörðuðu eitt sískinnana settu leitina að varasjóði foreldra þeirra í nýtt ljós. Samkvæmt gögnunum hafði Júlíus Vífill leitað til Kristjáns Gunnars Valdimarssonar skattalögfræðings og lektors við Háskóla Íslands í árslok 2013 með það fyrir augum að stofna félagið Silwood Foundation á Panama í gegnum Mossack Fonseca. Panama félag Júlíusar opnaði stuttu síðar reikning í bankanum Júlíus Ber í Sviss. Félagið átti því reikningin en Júlíus Vífill átti að vera prókurhafi hans. Júlíus Vífill sagði í yfirlýsingu viku eftir að fyrst var haft samband við hann að var að ræða nokkurs konar lífeyrissjóð. Hann vildi ekkert gefa upp hversu háar fjárhæðir væru á reikningi panamíska félagsins, uppruna þeirra eða hvers vegna þessi leið hefði orðið fyrir valinu. Það hvort hann hefði gefið fjármununa upp til skatts, sagði hann að gerð væri grein fyrir Silv út á skattframtali en vildi ekki skýra það svar frekar. Júlíus Vífill, sem setið hefur með hlýjum sem borgarfulltrúi Reykvíkinga í næri 2 áratugi, sagði af sér 2 dögum síðar. Lífeyrissjóða og séreignissjóða ekki getið og þess vegna skráði ég ekki umrættan sjóð í hagsmunaskráningu borgarfulltrúa. Svo þegar þetta kemur í kastljósinu með Júlíus Vífill að hann hefði átt peningan úti, að þá vissum maður hvað þetta var. Þetta voru þá reikningarnir að lífeyrissjóða foreldra okkar sem hann var með að díla með. Degi eftir umfjöllunum Panamaskjölin setti Ágúst sig í samband við Kristján Gunnar, lögmann Júlíusar og umsjónamann sjóðs Júlíusar í Panama og sagði honum frá grunnsendum fjölskyldunar tengsl við varasjóði Ingvars heitins og Sigríðar. Sískinin Ingvar og Júlía segjast í framhaldinu hafa fengið símtöl frá Júlíusi Vífli bróður sínum. Þar hafi hann viðurkennt að væri að ræða fjármuni sem upprunalega voru hinir týndu varasjóðir foreldra þeirra. Ágúst fékk samskonar símtal. Þar segir hann mér í raun og veru að þetta hafi verið eftirlunarsjóður ömmu minnar og afa. Og orðar svo þannig að afi hafi gefið þeim bræðrum fullt leyfi til þess að vera með þessa sjóði og nota þá. En segir líka að hann hafi alltaf skilað þeim inn í dánarbúið. En það hefur bara ekki verið komið rétti tíminn. Það haldinn fundur. Þar sem að mínir umbjöndir stóðu fyrir meiningu að Júlíus myndi leggja öll spila borðið og þá yfirlit yfir sína reikninga sem áttu að geta sýnt fram á það að hvernig þetta tengdist fjármunum foreldrans og þar fram eftir götunum. Þess að gera langa sögu stutta að þá hafa mínir umbjöndir ekki enn fengið að sjá þessi yfirlit þannig að þessum sem kom ekki mikið út úr þessum fundi og þau hafa ekki enn fengið neinar upplýsingar frá honum sem hafa verið staðfestar varðandi þegar hvað varðum þessa fjármuni. Þar var hann búinn að breyta sögunni yfir þetta væri reikningar hans eign, en hann ætlaði samt að deila þeim með sískinum sínum. Hvers vegna ætlaði hann að gera það ef hann átti þetta sjálfur? Eins og hann sagði að þá var það að góðmennskum sinni einni. Á fundi í dánarbúinu stuttu síðar segja sískinin að lögmaður Júlíusar Vífils og Guðmundar Ágúst hafi sagt að þeir segðust nú ekkert kannast við að foreldrar þeirra hafi átt erlenda reikninga. Að sög sískinana eru því næstu skref að afla bresku rannsakendunum umboðs dánarbúsins til þess að kanna afdrif sjóða Ingvars og Sigríðar. Þau hefur lengi grunað að faðir þeirra hafi geymt sjóðin á Ermarsundsenni Jersey en þangað hafði hann meðal annars ferðast ásamt Sigríði í sumarleyfum. Í gögnum sem varða stofnun Panamafélags Júlíusar Vífils sést að hátt í $2,000 kostnaður við uppsetningu þess var greiddur til Mossack Fonseca í gegnum banka á Jersey. Samkvæmt þessari kvittun hér var Panamafélagið keypt með greiðslu sem Júlíus Vífill framkvæmdi í gegnum útibú fjárfestingabankans UBS á Jersey. Það útibú sérhæfi sig meðal annars í stofnun vörslusjóða fyrir auðuga viðskiptavini sína, samskonar þjónustu og Júlíus sótti til Panama og Sviss. Í yfirlýsingu sem Júlíus sendi kastljósi 1. apríl þar sem hann skýrði stofnun aflandsfélagsins á Panama og reikninga þess í Sviss ekki minnst á bankareikning á Jersey sem notaður var 2014. Í yfirlýsingunni sagði orðrétt. Tekið skal fram að ég á ekki bankareikninga, félög, fasteignir eða aðra reiknir utan Íslands. Þessar tengingar eru meðal þess sem sískinin vilja að dánabúið feli breska fyrirtækinu K2 að rannsaka.
Það eru þetta og búið að vera síðan í september að þá hafa mínir umbjóðendur verið í samstarfi við erlent rannsóknarfyrirtæki. Og þetta gengur allt út að það að finna þessa fjármuni. Og hérna, það verður ekkit gefist upp. Veist, þetta þau ætla sér ekkit að hætta. En við gerum okkur auðvitað öll grein fyrir því að ef þetta eru þannan hátt og ef það eru einhver lögbrot, þá eru þetta miklu líkur því að þau lögbrot séu fyrnt. Samkvæmt frásögn sískinanna voru þeir sjóðir sem Ingvar Helgason safnaði sér með umboðslaunum sínum erlendis digrir. Hafi þeir innihaldið 100 milljóna króna við andlát hans, erum að ræða upphæðir yfir milljarði króna í dag. Ljóst er að ein þeirra spurninga sem vakna snýra því hvers vegna féð hafi verið geymt erlendis, hvort gefa hefði átt það upp hér á landi. Eins og mér skilst þetta hafi nú tíðkast og þá er nú ekki bara við hérna Ingvar Helgason HF. Heldur bara í sambærilegum viðskiptum að þá hafi verið reikningar úti sem að hérna, þeir sem voru að selja eins og í þessu tilfelli bifreiðarnar til Ingvar Helgasonar, þeir hafi lagt þessi komissjónlegin alltaf beint inn á, þú veist. Og hvers vegna hann kýs að flytja þá ekki til landsins, það hafi ég náttúrulega bara ekki hugmynd um. Það sé kannski algjörlega seinni tíma spurningar sem enn að sjálfsögðu munu vakna. Meiri hluti erfingjana telur alls óvíst hvort takist að endurheimta sjóði foreldra þeirra með rannsókn dánarbúsins. Það sé jafnvel ólíklegt úr þessu. Hvort að erfingjarnir munu síðan grípa í tómt á endanum, hvort þetta verður þannig að það séu engir fjármunir lengur fyrir hendi eða annað, það veit enginn, en þetta verður þá allavega kannski til þess að sannleikurinn kemur ljós. Aðalega aldrei að fá þetta hreint hvað mennir eru búin að vera að gera og sýsla með lífeyri foreldra okkar á þessa og alltaf vera að ljúfa að manna þess ekki til. Það er meira prinsipmál heldur en mál sem snúist það að fá einhverja peninga eða vera reiður út í einhvern eða hvernig sem það er. Þetta eru bara systkini sem vilja fá að vita hvað gerðist eftir að faðir þeirra féll frá. Ég held sér bara nauðsynlegt fyrir alla, bara svo að fólk bara fái að vita sannleikan. Þetta er alltaf orðið eldra fólk og búin að fá að þurfa að horfa á mömmu sína, leita peningunum sínum eða sjóðum sínum erlendis. Og aldrei fengið neitt svör og nú er bara komið ljós að þetta var allt rétt sem hún sagði. Nefn að henni var bara haldið utan við þetta af sínum eigin börnum. Þegar svona miklir hagsmunir er í húfi eins og í tilfelli erfingja stórveldis Ingvars Helgasonar er ef til vill ekki undarlegt að deilur komu upp í stórum systkinahópi. Eftir fráfall Ingvars var til að mynda hart deilt það hversu stóran hlut í fyrirtækinu hvert systkin ætti að fá sem skipti svo litlu máli á endanum því reksturinn fór lóðrétt niður og við á mjög skömmum tíma og hlutirnir urðu verðlausir. Systkinin bera bræður sína þungum sökum, leggja fram ýmis gögn máli sínu til stuðnings og þeim ber saman að öllu leiti. Það skal tekið fram að Kastljós hefur ítrekkað haft samband bæði við Guðmund Ágúst og Júlíus Vífil Ingvarssyni. Í símtölum og með tölvupósti hefur verið óskað eftir svörum við nokkrum grundvallar spurningum, svo sem þeim, hver hafi verið eigandi Lindos Alliance, hvaðan féð hafi komið sem lagt var inn á reikning af landsfélags Júlíusar Vífils, Silvút, hvort hann hafi viðurkennt fyrir sískinum sínum að þetta væri sjóður foreldreðra eins og þau bera öll að hann hafi gert, og ýmislegt fleira sem skiptir máli í þessari frásögn. Þeir hafa kosið að svara engu. Júlíus Vífill sendi Kastljósi hins vegar þessar línur í dag. Það litla sem ég hef séð að fram kemur í þessum þætti Kastljós eru ýmist algjör ósannindi eða ómerkileg illmælgi. Sérstaklega er ótrúlega ófyrirleitið að halda því fram að ég hafi með einhverjum hætti gengið í eða sölsað undir mig sjóði í eigu annara sem eru gróf, ósannindi og mannorðsmeiðandi. Er yfirleitt hægt að bregðast við getgátum og dylgjum sem ekki byggja á neinum gögnum. Úr ágreiningi varðandi skipti á dánarbúi sem nú er í opinberum skiptum verður leyst með öðrum hætti en í Kastljósþætti Ríkissjónvarpsins. Ég áskil mér allan rétt til að bregðast síðar við þessum þætti, segir í yfirlýsingu Júlíusar Vífils. Hér lýkur Kastljósi í kvöld, verið sæl.